Dumelang, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. In the last lesson, we learned to say I want. In this lesson, we are going to learn I don't want or I do not want. Ga ke a lapa. Ga ke a lapa. I am not tired. Ga ke a lapa. Ke tshwerwe ke tlala. Ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ga ke a tshwarwa ke tlala. Ga ke a tshwarwa ke tlala. I am not hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ga ke ye Kasane. Ga ke ye Kasane. I am not going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ga ke batle go ikhutsa. Ga ke batle go ikhutsa. I do not want to rest. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Bua ka bonako. Bua ka bonako. Speak quickly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Ga ke je. Ga ke je. I am not eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ga go nne bosigo. Ga go nne bosigo. It is not getting late. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Ga ke kgweetse koloi. Ga ke kgweetse koloi. I am not driving a car. Bye-bye. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean.